An der Géigend vu Bréissel sinn e Méindemoien zwee Regionalzich wéinst veräiste Gleise frontal zesummegeknuppt. Beim uergen Zuchongléck de Moie géint 8 Auer 30 zu Halle sinn éischte Meldungen no tëschent 20 a 25 Mënschen ëm d'Liewe komm. De Responsabel vun der belscher Bunn SNCB huet donieft och vun 150 Blesséierte geschwat. Iwwer d'Ursaach vum Accident 15 Kilometer südwestlech vu Bréissel kann een éischten Erkenntnisser no dovun ausgoen, datt ee vun den Zich e Signal iwwersinn hat. De Lokomotivführer hat e Stoppsignal net an Uecht geholl an dowéinst wier et zur Frontalkollisioun mam aneren Zuch aus Leuven komm. D'Finanzministere vun der Eurogrupp treffe sech haut zu Bréissel fir sech iwwer d'Decisioun fir den aflossräiche Posten als EZB-Vizepresident ze beroden. Den Noutbankegouverneur vu Portugal a vu Lëtzebuerg, sou wéi den Direktiounsmember vun der belscher Nationalbank sinn offiziellen Donnéeën no nach am Renne fir de Posten. Iwwerdeems dem Lëtzebuerger Yves Mersch am Januar nach déi meeschte Chancen ugerechent gi waren, schéngt säi portugiseschen Amtskolleeg mëttlerweil méi an Diskussioun ze kommen. Dat vun den EU-Staats a Regierungscheffe vereenbaart Sécherheetsnetz fir dat héicht verschëlte Griichenland wäert awer zum Haaptsujet ginn. De Lëtzebuerger Parquet huet an der vergaangener Woch eng grouss ugeluechte Razzia iwwer 3 Deeg bei der Lëtzebuerger Filial vun der islännescher Kaupthing duerchgefouert. Haut ass am Gebai vun der Kaupthing d'Haviland vertrueden. Medieberichter no soll déi deemoleg Kaupthing virun hirem Zesummebroch illegal Geschäftspraktiken ugewannt hunn. Insgesamt 40 Mataarbechter vum Lëtzebuerger Parquet hate vu mëttwochs bis freides an der vergaangener Woch an de Büroe vun der Kaupthing Bank um Boulevard Kennedy um Kierchbierg Akte séchergestallt an Employéë befrot.